See better scarce that day. Back. Yeah. It's SK. Ila nang yaflo kama la meke yambona ba ngoto ubethala mnana nawe ubethala no lamnana mnana nawe nakaze limbethele nawe yangana hayi soka bantu bayathetha abanye bayaqweba izinto ezizongcitha nyamezela kancane lawe ikwendiphethe indlala mantangami wasakwenza njani ibhebo lawe nguye phezi banaza ingqube wantili yana yila handlambile manta yana yathi ngoyi kayinquba le wantila yathi namachita na hayi yathi nanipenda machita alipenda namachita tena ngathi ndilambile bona ndoni ke ngokupa bona istand ngoku noni bra ngokukhupha insolombela lo machita samensethe sinayo wena sukholoza mani ndoni ngocola lo mnqazi kusecola lo mnqazi wena ubona apha mani bona sana bona kanbo kan ya lo mnqazi mani yambo imoli mnqazi machita mana nibamba phaya machita ngizanilinda phaya nize nalo solombela sithenge endewe yebo mamela sukoloza wena sana sukoloza koloza apho machita shami la lokhu sambulani mama ke lo mntana ngestress siyiso lo mfazana kunjani khona ngoba kuthiwa uyachaza walami nawe walami nangami yathina machita na sibela wena la masami nangayibamba ngifaka unenda ngitala ngisitsho 110 athi ndibame mfethu nenibhudisi mfethu nomchita engashukumi njalo usolekile nje umkene imali zethu lo mfazi hayi umkene imali zethu hayi mfazi ndini imali zabantu imali zethu yami hayi sizumisa lonto mfazi fona wena ngikwazi fona lo mfazi ndini imali zabantu ngozi ngoyena ngiyabona unawo uyazelaphi lonto leyo mfazi bebona nje ngobatshali beyithombi yami uyazelaphi lonto leyo mfazi amakhadi yakhe abolila alapha amakhadi lo mfazi hayi mfazi basabi khawume basabone umzwakhe masabi hayi mfazi into zamatyala mfazi ndizomthethe ngamatyala kubhuji hayi ayiboni kaloku ityala mfazi ayiboni ityala mfazi mali zabantwana uyanuzana savu khafo khawume mfonela umzwakhe ilala mnana la wenza mwina wena nango sasithila yabo ithi kwasala ithino yakho asika esofela hayena ayizo makazi ayizo bosizama uqonda kaloku kuba izawuthini into yepolisi because aloku sikwazi ushiye nje funeke zizinto ewe ithini into iphala ipolisi yonke laa nto umbhatalelo okanye ithini into ngoba nako ebhedini ngoba lo unamatyala and abantu nabo emnyama balinde imali zabo phela phela napha yawazala mantshini yana eyamthunzini indlela iqala iqithe khona elangeni mka zungalilahli ithemba wathatha ithemba lakho ushona empini mka jonga lo mntana enza utshayile lo mntana yana Dr. Smith Xabe Free Hospital sibuyele ke mama i-results zakho njengoba sazithumela sibuya nje zingekondla I think suggest noma ngashona engane zikababe hlezi phezu kwami noma kungasi Hayi, uthina kakhulu la
engathi ndiyalibona lekhanya